Martang yang mahita maulia tema hupa sahat wahalami tuho ali Tuhan Jehovah nama bangso di panulijang atau tong maramoti hami diganu laka si majejak nami atau tong maramoti hami di parkarejoan di keluarga nang ahp nahu ulan hami ali Tuhan Jehovah para sirwa jala parholong roha satu kena pilih Tuhan nala ubegi hatam nama hami ni Tuhan ramoti mahami ni Tuhan asa bui watu si hami hatam nala marsaringar Tuhan mi bemar hite yutupon alu Tuhan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus martanyakan itu ho amin. Shalom horas madihita saluhutna amanami inanami naniolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus hatani di mata nagabi turpuk jamita tuminggu napaopat tonduk epipanias ima dienit sian panurirang Jeremia biddu sada mamuka mesian ayat napa opat ton tulhas to ayat na pasapuluhon sonon maridok hatana disi jadi narom ngahatani Jehovah tua mandok sonon tagan so jadi hod dopiho di wortian nung ngahu tadayak ko jala tagas soruar dopiho sian apuan ni naturasmo nung ngahu parbadiyay hiyak ko upabakit to gawi panurirang tuak ka bangso dunginik ko ma iali Tuhan Jehovah idama nagkuboto makatay ay nabajar dopihaw jadi ni na Jehovah mamandokaw unang dok nabajar dopihaw ay manang tudia pero suru ikot tu si holaw jala manang ahahu toho nahon tuho ikonido hata honomu unak kumabiyar maradopon na sida ay say audo dongamu paluahok ko nina Jehovah dungi di patokul Jehovah matangan na jala di jama pamangaku jala nina Jehovah mandokaw ida ma nung sa atong leon akahatakku tubagasan pamangamu ida mahupabakit doho sa darion mangaranapi akka bangsudot akka harajan lao mangurati dohot maniapon mangago dohot mga loha paulihon dohot manuan ido iyanggo sahat na dalawang ninang manihulungan di Joe kita lao maka holongi di Joe jala dipabakit di batado amanginang akka panurirang dinalao pabotohon akka sakap na polong ni rohana uhumna maradopon na sa bangso secara khusus bangso na pinilit na asa marhamu baon asa margugo mangadopi si taonon na diarupan ni bangso na pinilit na siala penindasan na pinatupan ni bangso na asing di paranguluan ni nasida di ganup ari iturpuk jami taod di jo di patado panurirang Jeremia uju masa kasusudan ni huta Jerusalem na pinatupan ni Raja Nebukadnezar na mambahin madili jala marsak bangso Israel di situasi songonima di jo jala dipabagkit di mata si Jeremia gabi panurirang lao mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon lao mangurati dohot maniapon mangago dohot mangalaw paulihod dohot manuan bitiki pajonay posodo pa si Jeremia alay nung nadapot di bagasan nguluna parhapor siyaon biyar mida Jehovah jala masay dinggan ngulu partagyon na dapot donang dinguluna bijak jala jujur di pernguluan dalan pamikiron na say di piyakon ibana do diri na tu panugun ni Todli jala terberita do ibana abdi Allah dari awal hingga akhir dabang din ang manihulungan muluhi tabiring di ayat na paupat o satu ayat na palimahon di parbadia jala di pabakit di mata gabi panurirang dihadiriyon ni panurirang Jeremia nung na terberita di pardalanan ni ngaluna parhapor siyaon namang hange na makalumukon biar mida Jehovah
dirina digowi pengaruh pertedian bijaksana jala jujur disudi pangalaho disudi pamikirion ni ibana semengihuton panugion ni todi jala terbarita do ibana na digoar abdi Allah dari awal hingga akhir nagabe tergoar patriot yang sejati sian kepribadian ni si Jeremia ima na pataridahon asisitong ni hata ni di mata na mandok tagas sohu jadi hudope ho di burtian nung ngahuta dayak ko jala tagas soruar dope ho sian apuan ni naturasmu nung ngahupar badiahi ko babakit to gabi panuri orang tua kabangso pajauon ni di mata tu si Jeremia gabi panuri orang dang alani kepentingan krisis di kehancuran kota Yerusalem na pinatupan ni raja ne bukat Nezar lima raja Babil alay pajauon ima pajauon na murni prakarsai ni debata didokon upabakit to gabi panurirang dagan so diburtiad do beho di ayat na panopon saat di ayat na pawaluhon buhi tabereng ikon uduk do tu parsuruan ni debata damang din ang godang do jamitan na buhay putih hatas yan buku ni panurirang Jeremion sada buku na masay arga jala tabo jahaw arong di si dinamika paranguluan ni na persona lao mangului pajawon debata na mabiar jala marsidalian lao mangului pajawon ni debata apa dia tu si na do sa sitong na di iring-iring di dongan ni debata do totong na persona alani do sa sitong na soja di na poso ni pajawon ni debata maju do panurin ng Jeremia ang ditulpukon berhiti paduhan ya ali Tuhan Jehovah idama nakuboto makatai ay nabajar do pihaw di hata paduhani buyat tusatta na sopola daw hata paduhani siyan hata paduhan na sa jujut taswarahon nagabi si daliata dalan majua pajawon nai natuhita merhiti argumentasita ima pangodolan ni si daliata lao majua pajawon ni merhiti nasay tapado hubungan ni pajawon ni dopak situasi ni ngeluta di hatawota di pangalahota di parbinotota di penghalaman naso adong jala damang dinang tarida do dihadirion ni panurirang Jeremion songon abdi ni debata na terguar panurirang na marasing dot panurirang na asing tong dumabain pertimbangan dinalaw manguluwi panjaw ni barhiti paduhan iya ali Tuhan jauh badak kuboto makatay ay nabajar do pihaw ima sidalian na law majua panjawon manang parsuru ni debata diri po panurirang ido aro kubungan hadirion ni nanang sisuron nay tusak kapajawon ni debata ala nido ditulak debata pertimbangan ni panurirang Jeremia ala dasor persuruan ni debata dang siyan na mamereng wibawa ni na sinuruna alay kemutlakan ni pengutusan ni debatado manang kemutlakan pajawon persuruan ni debatado na ikon uluan naso adong disi intervensi keberadaan ni na sinuruna alanido ninna Jehovah namadok manang tudia peho husuro ikon tusiho lao jala manang aha huto nahon tuho ikonido hato hanomu unak ko mabiya damang din ang bidok audo madungan ho audo paluhok ko siya ni ikon ingotot tado ulaon persuru ni debata ulon ni debata do na taula di si jala taingot ma nung nadibagasan ulaon persuron nai adong jaminan perlengkapan di hatahon perbinotuan kemampuan gugu antisipasi saat menghadapi resiko yang sangat pahit sekalipun las on mahata ni tuhata napaposon akan napasona na mangului pajon nai na lao patong hason hatama manang tonana diet na pasiyahon buhay tabireng hata na ido hata hangaluhan namang ninang borhat siyan panindangiyon na mandok halongangan sa luhut na pinatupan ni debata ay marhiti hata na do sudi menjadi sudi tartopa manubba pertibyon nasa na adong di pertibyon hata na ido hata hangaluhan
Dangadong nasudya di marhiti hatanay. So ni manamasa ditiki pabakit ton panurirang Jeremia na laos ihut di hasasahat nito honani di perlengkapi di batay na marhiti hatana ay di na pinatoltol ni Jehovah tangan na jala di jama pamangan ni si Jeremia jala di pasat di bata hata na tu pamangan na hata na ima nagabi jaminan paposon panurangi mangului pajiwoni marhiti ay siyaon ma nabuhi aplikasi honota di pajiwon na di tohonat tay naso jadi hita majuwa di pajiwoni ay takas do di hasahatan nito honat pajiwoni do ihut perlengkapan dohot padonganion na diak kajolma na pinabakit na gabi na persona mardongakon jaminan do pajawon di perlengkapan nang dipadonganion ni dewata tuganuk na mangului pajawon nasahat tuganuk na persona di ayat na pasapuluhon na manginang hasahatan ni tohonan pajawon dung dipabakit dewata si Jeremia gabi panurirang jala di pasahat dewata hata tu pamangan na laos hatana do menjadi dihadirion ni panuwirangi ido gabi tarbahin iba na pasaut tun hata ni debata gabi hata panuwirangion tuna sa bangso dohot harajaw ni mangaranapi akka bangso dohot akka harajaw lao mangurati dohot menyukon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan dison napabotohon akka na masa ibangso ni debata gabi tarbahin panurirangon pasingoton angka panggonggomi ng bangso naim asa marhamubon ni roha asa mga raduti dot hatikoran asa gabi roha panguluhon marhiti paluahon siyan tangan ni pangarupa asa gabi roha na mapanarihon di panguluan siyan ni mamuse nabuhi atusan ni panuriray na masapi tu bangso naim ala ni naso sa tiya bibang sonay diha porsiyaw jala manit bilisian do tasitongan ni diwata ng perlengkapi sa lut ngulo ni Jolma gabi buhay barani pasahat kon hata dohot paconjok kon hasitongan dohot hatikuran timbela ki adilan dan kebenaran jala na tarjodo ng puriya partohonan akan na bersia kita bangso na pasahat kon suara kinabiyan tu tonga ni masyarakat bangso dohot negara nagabi panipuli na bang day ng buhay adong opat puwing na perjono di jauhon jamitodo tuwak ka pangula asa radi hita manguluy persuruan ni di bata tapasiding masidalian na rosyan hadiriota polin mahita gabi panguluy di persuruan ni tadda na holong doro hatta di bata mulutauloy padjon nay ay perjolo do di bata makaholong ihita berhiti holong ni rohanay dibahin do hita di jauh do hita gabi anak konna gabi mangsona napadua hon di jauh hon jamita do hita soon ruas na asa gabi perhapor siyaon na makanguluhon hata ni debata isido hita gabi tao makacocokkan do hatiguran ni debata gabi tarbahin hita maswarahon hasitongan do hatiguran di tonga-tonga ni masyarakat bangsa dohot negara napatuluhon damang dainang holong ni rohani debata yang telah menganugerahkan haluaun keselamatan dot hanguluan na mabuan hita tu persauran dohot tibata na manotong ro di saliling nililing di obas na asing di pataw dohot di papasorohata makaporsya holong ni rohani di bata asahot sa tiya kita di haporsyaw ni gabi sa ito tong ta para mohon haporsyaw tu na mga do piragang pergumulan hidup tantangan dohot persorion ni ngudu na marpardomon tu situasi ekonomi para sa hiton masa depan penderitaan suka maupun duka jalan na perpuli domo tuminggu epipanias manak hapapatar patardo taday holong ni rohani di bata marikiti ba jonay hita songon anak kon nahita naposo nahita ruas nahita neng mapatar panguluyot ta dituhani marhiti gabi panguluy di pajonay makahunguluhon hatanay patar ng akka ulota na marparbuhon akka naringgan di nguluta damang din ang nanihulungan marhiti jami taon di jodo hita gabi jorma nagukholong di jodo hita gabi jorma na sitong na butul-butul mangulahon-ulahon holong
ima makahulongi dongata, makahulongi sama dirita keluargata, yasa ima kita ulahon jala dasor na mangulahon ay nanong nga diwata do perjulo makahulongi hita alanido damang denginang anggiat ma kita ulahon anggiat ma olu hita mangului di persuruan ni dibata ima na di jauh hita laho makahulongi tarida mai holong tai merhite aka bantuan-bantuan baik secara psikis baik secara materi tuah kadongata tarlumo biak kadongata nah orangan tarida mai holong tai ima merhite pengeluan nagop dami si buat dami dang gabe si parohon paru kilon dang gabe si parohon arsak niroha dang gabe si parohon perbedaan alai anggiat mahita mangulu makahulongi dongan amin martang yang mahita mulai teman diwali Tuhan Jehovah na orawang so di banagijang nung takas bigi hami atam nabiyay di pagkikyanon sa hulog kami mahulong ni Ruhay adi Tuhan la makahulong ali Tuhan pakai mahami bertulong ni Roham pakai mahami gabi siu laula ni hatam di Portibiron ali Tuhan asa ali Tuhan lam tao mahami pasangap ko asa putu ali Tuhan lam tao matotok kami paraton baritan pergugui mami ali Tuhan di salukut perkerjaan nami pergugui mami ali Tuhan di saluhut menangahap inahani ula nang songni di keluarga di huria di masyarakat nang di pemerintahan saat iho mangulo nami ali Tuhan si sadusa ng pangulusan namin unang karabatak kapaso-paso na lawas sila mong matuhan di marititi kuwar niya na po Jesus Kristus martangyan kami Tuhan amin shalom maliati marihita saluhut na ang giat ma tuhat talibata mangaramoti kita sa luhut na oras